tanggung jawab terhadap keselamatan. Sudah terlalu banyak luka. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Everything Jadikanlah seluruh rangkaian kegiatan ini sebagai amal. driving too fast, moon is breaking through her hair. She's heading for something that she won't forget. Having no regrets is all that she really wants. 2. Tanggap terhadap kebutuhan masyarakat akan pelayanan jasa yang tertib, teratur, tepat waktu, bersih dan nyaman. And I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing. Sudah terlalu banyak luka yang kamu wajarkan. Sudah terlalu banyak pikiran negatif yang kamu persilahkan. Sekarang adalah saatnya kamu untuk meminta maaf kepada dirimu sendiri. Wahai diriku,